Khai le Zomi u le nau a kumat ciat, tuni in ah live khat bawl kik ni in ah, nung hih kal ni nga ni maw, hih kal ni nga ni live khat bawl ding i cih hi in ah, bang kikum khawm nuam i hiam cih leh Tedim khuapi, Zomite khuapi kap ding, la ding, teng paih ding cih vai. Tua sung hong thang bek tham lo in ah, Zoland lam, makai lam pan ahi zongin ah kamgennate tungtawn tampi mu hi mah bangin ah hih thu lunglut huai sa i hih mah manin ah hih thu kikum khawm dingin ah ngaihsun hangin ah hih kal ni nga ni kikum khawm leng i cih hi in ah, ahi zongin ah tua ni lengna VIP lengna maw, lengna namtuipi khat nei ka hih ciang ci-in ah tua ni hih man lo, zani hih ding cih leh vai dang tuamtuam teng tawh kihih man lo in ah, tu in ah tuni a video a bawl thei, live a bawl thei hangin ah tuni a kikum to thei dingin ah Pasian hun pha khat hong pia ahih manin ah lungdam mahmah hi hangin ah, tu in ah hih Tedim khuapi, Zomite khuapi pen kap ding, la ding, teng paih ding cih vai pen online ah a lai ki-at ahi zongin ah, kamgenna ahi zongin ah hong tam mahmah ahih mah bangin ah hong hih thu pen kikup huai le lunglut huai sa ka hih mah bangin Zomi khempeuh in ah hong na ngaihsak un la zong, hong share sak un la, comment ah zong nang i ngaihsutna hoih na sak le hoih na sak lohna, kap hoih maw hoih lo cihte pawl pen comment ah zong hong at suk len cin uh cih tua teng kigen masa hangin ah, kei i ngaihsutna ahih leh ken i kap hangin ah hoih sa lo, kap loh hoih zaw hi cih pen kei i ngaihsutna hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah hih thu tawh kisai in ah gen to pah hi leng, Tedim khuapi, Zomite khuapi pen i kap hangin ah hamphatna, i kap leng hamphatna maw om lo, i kap kei leng hamphatna om maw om lo cih tua thu kikum to dingin ah a lunglut huai thu khat hi in ah, tua thu kikum to khawm pah ni in ah. Tua ahih leh hih Tedim khuapi pen hih zahta a kap ding, la ding, teng paih ding cih deihtak a i gengenna, i kap nop mahmahna hang bang hang hi ding hiam cih teng i et toh takteh, tua lai-ah a om galkap, Tedim khuapi a om galkapte pen hawlkhia dingin ah omsak kei leng ei a ding hoih ding hi cih tampi lametna hi. Tua galkapte a om kei zongin ah ei a dingin ah bang hamphatna om, a om zong bang hang, bang en hamsiatna ngah cih maw, tua thute hoihtakin kikum to khawm nuam hi hang. In ah a diakdiakin ah kap ding a cici, teng paih ding ci-a a gengen lam teng in ah bang hanga hih thu Tedim khuapi kap hoih sa mahmah hiam cih teng amau lungsim paidan, amau lungsim puakdan i et toh takteh, a deihna piu pen galkapte pen i Tedim khuapi ah hong om nawn kei leh hoih mahmah ding hi, ei le in zing vaihawm thei ding hi hang cih a gelna uh hi. In tua ahih leh tua hih thu tawh kisai in ah galkapte om zenzen hangin ah, om loh zenzen hangin ah, en pen zing vaihawm pah a, i Zogam khuapi, i Zogam sung teng, ei teng in uk thei pah ding cih pen hi peuhmah ngei lo ding hi cih pen i theih mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh, tanaingan long, tapi long maw, Kawlgam bup ah ei bek, ei Chin pyine, ei Zomi teng bek a kiding thei hi peuhmah lo hi cih pen tel mahmah pah leng hoih ding hi. Gentehna in ah ei Zomi teng bek ding thei in ah gam khat in ding zo in ah hi leng bel hoih mah ding hi. Ahi hangin ah gam khat in lah kiding zo lo ding, Kawlte in lah hong pia ngeingei lo ding cih pen i tel ding hi. Tua ahih mah bangin tapi long in ah federal democracy dan a la ngah zo lo ding i hih ciangin ah Kawlte in hong pia khia ngeingei lo ding ahih ciangin ah Kawlte mah tawh i kikup khop hong kul veve ding ahih ciangin ah tapi long in ah thu kikup khop lo in ah bangmah ei teng bek tua mualdawn panin ah bangmah sempi lo ding hi cih pen i tel pah ding thupi ding hi. Tua tel leng pen vai tampi nuam pah hi cih pen kitel hi. Tedim khuapi i kap i teng pai ah i lak hang in ah, ei teng in ah bangmah zingvai kihawm zo taktak lo ding a, Kawlgam sungah ulian, Kawlgam makaipi lutangpite mah tawh thu kikum khawm a, gam le lei, Zogam Zomite a ding in ah thu kikum khawm a, thu le la gelkhawm a i hih kei le bangmah kisem zo tuan lo ding hi cih pen tel mahmah masa leng hoih mahmah ding hi. Tua thu tel mahmah hi leng pen gal Tedim khuapi pen i kap hang in ah a khiatna zong om pah lo, phattuamna zong en ngah pah lo, i kap loh hang in ah hamsiatna zong kingah tuan pah lo hi cih pen khatna kimu pah hi. Tua hi mah bangin ah kei ngaihsutna ah kap pen hoih lo zaw hi, ei sum zaw hi hang a ci nuam hi ing. Tua hi mah bangin ah kap lo in ah i gengensa mah bangin ah, a beisa i gengensa mah bangin ah thu tawh kalsuan in ah, tu in ah i party, i ZNP party panin zong telcing MP sagih bang om ta hi mah bangin ah, tua MP te hong paipih zia ngak hithiat lel in ah hi leng thu tawh na sem zaw leng pen i Zogam sung teng, i khuapi teng, i Zogam sunga i khua, i Zogam sung khempeuh i minam sung pen khantohna le daupaina om zaw dingin thu tawh na sem leng hoih zaw kha ding hi cih pen kimu hi. MP sagih teng in ah gambup meeting pite ah kamgen khuan hong nei thei ding ahih man un ah, amau tua lai pan ah i gam le i minam a ding in ah thu tampi tak hong gelin hong semto ding a, tuate ngak hithiat leng i gam sung hong nuam zaw ding in ah, i minam sung hong nuam zaw kha ding hi cih pen kimu mahmah hi cih pen hih thu nambat khatna gen nuam mahmah hi hang. Tua ciangin ah i kap hangin ah i hamphatna a om lohna teng gen to pah hi leng, khatna ah i muh theih pah dingin ah, upama dingin ah, example dingin ah bangteng kimu thei pah hiam cih leh, CB in ah Falam kap in ah, Falam a kapna uh hangin ah bang hamphatna om, tua ettohsak pah ding hi hang. Falam a kapna uh ah bang hamphatna om hiam cih leh, bangmah hamphatna om peuhmah lo in ah, CB te bang pen zawm dikdek zaw liang hi cih pen kimu hi. Falam khuapi a kap uh, a teng pai uh hangin ah amau len pah in ah, tua sungah Falam teng CB in ah Falam khuapi sungah thu nei in ah amau teng ki-uk kha lian hi cih zong om tuan pah lo in ah, Kawl kumpite mah galkapte i khut sung mah tua Falam khuapi a om veve. Tapi lung a sui-ah khut sungah tua Falam khuapi a om veve hi cih pen mu pah hi hang. Tua i muh mah banah, a banah bang om lai hiam cih leh, Falam khuapi a sup mahmahna uh pen tampi takin le lote kisia in ah, tua ciangin ah khantoh nading tampi tak suplawh pah uh hi. Bangteng suplawh lai uh hiam cih leh, Falam khuapi ah hih CB te kapna hangin ah, CB te zawmcip in ah mi tampi tak zong hong si pah in ah, a vui a tang ahi zongin ah, tha le ngal ahi zongin ah, sum le pai tampi bei hi. Tua pen supna lianpi khat hi pah in ah, a nihna ah Falam khuapi sungah bangmah kisem thei nawn lo in ah, pilna sangte zong kikah thei nawn lo, bangmah kisem thei nawn lo ahih mah bangin ah, mipil misiam ding tampi tak a khangto ding khua panin ah khantoh lohna khat khua hong suak pah hi cih mu pah hi hang. Tua banah khuapi mahmah, Falam khuapi mahmah zong a khantoh zah dingin ah khangto nawn lo tampi tak na uh ciah ta hi cih mu pah hi hang. A nihna Tonzang khuapi en leuleu ding hi hang. Tonzang khuapi ah zong galkapte om nawn lo in ah hawlkhia in ah, ahi hangin ah i hawlkhiat hang, a hawlkhiat hangin ah, i hawlkhiat hangin ah bang hamphatna nei hiam cih leh, hamphatna khat zong kinei peuhmah lo in ah, galgim sagim namden in ah, khantohna khat zong om lo in ah, Tonzang khuapi sung zong kiamsuk lam manawh zaw in ah, Tonzang a zumte bang pen tu in ah Kawlpi lamah kikhinsuk mang khin a mite cih khawng thu om ahih mah bangin ah, khantohna hi zaw diam cih pen ngaihsut huai mahmah ding hi. Zomite na hih thute pen Tedim khuapi zong kap hi leng pen hih thu i tun loh phamawh ding hi cih pen i ngaihsut huai pah kha ding hi maw. In tua ahih ciangin ah Tonzang zong galkapte om nawn lo, teng paih khin. Ahi hangin ah hamphatna khat zong om lo, tampi tak suplawh, luang le ban tampi tak bei, a vui a tang tampi tak bei. Dai gensa mah bangin ah Tonzang khuapi a khantoh zah ding zong khangto nawn lo. Kiamsuk lam manawh, pilna lam ah zong niam, na khempeuh a niam. Falam le Tonzang pen tua dan a om cip suak hi. Khantohna peuhmah a om nawn lo hi cih pen mipi Zomi khempeuh in mu pah ding hiang, thei pah ding hiang. Tua mah bangin tun hih Tedim khuapi zong a diakdiakin ah Zoland-te in ah a sawt loin kikap ding hi, kiteng paih ding hi cih thu pen gen den gen den ahih mah bangin ah tu-in ah a mi maimaite zong hi lo in ah Zoland sung pan makai lamteng bangin ah lim gen mahmah in ah laite zong lim khah mahmah na hih mah, i hih mah bangin ah hih thu pen hoih taka ngaihsut phathuai mahmah kha ding hi cih pen Zomi khempeuh in ah ngaihsun pha mahmah ding hiang. Zoland lam pan a makaite in zong ngaihsun pha mahmah leng hoih sa ing. Bang hang hiam cih leh a beisa Falam kapna hangin bangteng kisum, bangteng metna en ngah cih etkak thei pah ding hiang. Tonzang ah galkapte i hawlkhiatna hangin Tonzang khuapi bangzah sum a, bangzah khangto cihte etkak kawikawi leng Tedim khuapi zong kap leng ei khangto zaw ding maw, en phattuam lawh zaw ding cih pen kingaihsun thei pah lian hi maw. Tua ahih mah bangin ah kei muhna, kei hoihsakna bangah pen, kei muhna bangah pen man kei leng Falam khuapi kapna hang zong hamphatna khat zong om kei, supna, baina, sihna, luangbeina hi. Falam khuapi a ding zong, khuapi sung mahmah ding zong khuapi kiamna hi. Pilna siamna zong kikiam pah hi, neih le lam ah zong kikiam pah hi. Inn le lote tampi tak kisia, bawlphat kik nading in ah sum tampi tak bei kik ding. Tuate zong sum le paite zong pen tampi tak kinei nawn lo, neih ding hamsa mahmah maw. Tua ahih ciangin ah Tedim khuapi zong pen tu-in ah kap hi leng i Zomite khuapi, i khuapi Tedim khuapi kap in ah teng paih hi leng bangzah ei sum ding cih pen ngaihsut huai pah hi. Mi bangzah kisi ding a, a vui a tang bangzah bei ding a, sum le pai bangzah bei ding a, tha le ngal bangzah bei ding. Tua i bei zah in ah ei i metna nei i hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua galkapte om loh zenzen, i hawlkheh zenzen hang in ah i met pah nading zong khat zong om peuhmah lo hi cih pen Zomi khempeuh in tel mahmah leng hoih sa ing. Tu-in ah tua i gensa mah bangin ah Falam in zong, Falam zong teng paihna hang khat zong metna om lo, supna vive. Tonzang zong teng paihna hang in ah metna khat zong om peuhmah lo, supna vive. Tua mah bangin ah Tedim khuapi zong kap leng supna vive tawh om pai ding hi. Tedim ah kap taktak hi leng pen Tedim khuapi pen galkapte in zong khahsuah peuhmah ding ut lo ding, panpi a pang ding ahih mah bangin ah bangzah tan mipi in kithuak ding hiam cih pen ngaihsun pha mahmah ding hiang. I inn i lo Tedim khuapi sungah inn le lo khempeuh vut le vai hong suak henla hileh tua teng i puahphat nading budget en koi lai pan ngah kik ding. En budget bangzah nei. Tua lai i kap nadingin ah sum le pai bangzah bei ding a, tha le ngal bangzah bei ding a, a vui a tang bangzah bei ding. Tua teng deihtak gelto taktak leng tua i beina zah in ah en bang phattuamna ngah kik ding hi hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah kai ve. Tua ahih mah bangin ah i kap zenzen zongin ah bangmah i phattuam nading om lo. Tua ka cih mah bangin ah Zomi tengin ah thuneih theih pah lianluan nading zong om lo. Kawlgam bup uliante mah tawh thu kikum lo a, Tedim i lak zenzen hang in ah ei teng bekin ah nasep theih nading khat zong lampi om lo hi cih pen Zomi khempeuh in tel mahmah leng ut hiang. Tua thu tel mahmah hi leng pen tua Tedim khuapi i kap hangin ah phattuamna om lo hi cih pen tel pah ding hiang. Galkapte om zenzen hangin ah ei a dingin ah a haksatna luat zong om tuan lo. a om kei zong i hamphat nading zong om tuan pah lo. Ei teng bek in ah thu vaihawm in ah Tedim khuapi Zomite khua khempeuh ah ei teng bek in ah bangmah i vaihawm zawh nading zong om tuan lo. Kawlgam bup ulianpi teng lo tawh bangmah sep zawh nading khat zong nei lo hi hang cih pen tel mahmah leng, hih thu khawng tel mahmah hi lian leng pen a taktaka pen Tedim khuapi pen mawkkap zan gawp dingin zong ngaihsut ding hi peuhmah lo hi cih pen ngaihsut huai pha mahmah ding hi. Tua mah bangin ah tu in ah zong i supna tampi tak om khin a, tuate beh laplap nuam lai mah ding hiam cih le cih zong ngaihsut huai pha mahmah ding hi. Sanggam u le nau, Zomi khempeuh aw, hih thu hoih tak ngaihsut huai sa mahmah hi ing. Tedim khuapi kap peuhmah in ah hi leng pen bangzah tan Zomite kisum ding a, bangzah luang pai ding a hang a, bangzah luang tawh lei ding a, a vui a tang i thaingal bangzah bei ding a, i inn i lo bangzah kisia ding a, Tedim khuapi bek hi lo in ah a kim a pam khua khempeuh in thuak lai ding. Tua teng i thuakna dungzui in ah hamphatna i ngah kik mah tam cih pen ngaihsun kik leng, kap kei leng hamphatna kingah zaw kha ding hi, hoih zaw ding hi cih pen kitel pah ziau hi. I supna tam mahmah ding a, i baina tam mahmah kha ding hi. Tua ni takteh kua dang sum lo in ah, Kawlte sum peuhmah lo ding a, Falamte sum lo ding a, Khalkhate sum lo ding a, CNA te sum lo ding hi. Zomite mah kisum lel ding hi. Ei teng mah hi a sum lel ding. I kim i pam a te ong holh tuahnate lunglut in ah Tedim khuapi kap ding, kap ding ci a awtawt ding pen zong hi sa keng. A diakdiak in ah CNA te nainganzi kilel mahmah in ah, Zomite in ah CNA te nainganzi kilel mahmah in ah, Hakha te nainganzi kilel mahmah in ah, Tedim khong kap ding khong kilim gen mahmah ahih mah bangin ah, i lungsimte deihtak ngaihsun taktak ni cih pen ong zawn phapha hing, sanggam u le nau Zomi khempeuh aw. Hih Tedim khuapi pen kap peuhmah hi leng, galkapte in la khahsuah ding ut peuhmah lo ding ahih mah bangin ah, bangzah tan i sum tam maw cih pen ngaihsun pha mahmah leng ut mahmah ing maw, ut mahmah ing. Tua mah bangin ah Falamte, Khalkhate bang, CNA te bang a diakdiak in ah Khalkha khong kap lo, buaisak khol lo in ah, tua sangin ah Khalkha khuapi bang cih leng khangto ding, bang cih leng khuapi nuamsuak ding cih lam vive in ah CNA te bang amau a kalsuan laitak un ah, eite in ah i khuapi, i Tedim khuapi, i Zomi khuapi pen kap zan sawm cih pen ahi ding mah hiam cih zong ngaihsun kikkik leng pen, i politik paidan, i nainganzi sepdan pen kikhai lua mahmah hi hang cih zong ngaihsut huai mahmah sa ing maw. In, i kim i pam a mi holh tuah, mi lungsimte, mi nainganzi sepnate pen um lo in ah, Zomite i gam le i lei, i mun i mual, i khua i tuite it mahmah leng hoih zaw ding hi cih pen a gen nuam mahmah hi ing. Tua mah bangin ah kap in ahi leng tampi tak i sup ding, pilna kisum ding, khuapi zan ding, mipil ding, mi tampi tak a pil dingte lampi kikhaktan ding. Ka gengensa mah bangin ah a zi, 88 maw, kuma a zi a khen kuma kum khat bek sangkhak zong pen mipil misiam ding Zomite sungah tampi takin suplawh i hih leh, tuntua kum 4 kum 5 sungah mipil misiam ding bangzah tan i sum khin tam maw cih zong ngaihsut huai mahmah sa ing. Tonzang khuapi bang tun sang kikah thei lo, sang kah sunsun teng ngina lo, tua lai-ah Zomite bangzah kisum khin. Tua bek zong ngaihsun leng hoih sa ing. Tuna Tedim khuapi kap semsem leng tua lai-ah bangzah tan i sum tam maw cih pen ngaihsun pha mahmah ni guai. Kap kul lo in ah a thu tawh pai in ah i MP te muang hithiat lel leng i gam sung ong nuam pelmawh ding. khangto zaw mahmah ding hi hang. Tedim khuapi khawng kipuah in ah, i Tonzang khuapi khawng hong kipuah in ah, pilna hi leh na khempeuh, silh le ten, nek le dawnte ah thu tawh pai leng, kalsuan leng, thu tawh kalsuan zaw leng, i gam i lei hong khangto in ah, pilna siamnate khangto in ah, i gam i lei hong nuam zaw khang limlim ding hi cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah, hih Tedim khuapi kap ding ci-a ngaihsunsun lungsim nei khempeuh in ah ngaihsun pha in, bangbang hi leh i MP te kalsuan lampai zia tawmvei peuhmah ngak in ah, kum khat kum nih peuhmah ngak bawl photphot ni cih pen zong hong gen nuam mahmah hing. I MP te hong kalsuanpih sawm dan in ah kum nih kum khat ngak photphot leng, tua leh i gam i lei bangci ngom hiam? Hong kilamdang hiam? I khangto zaw hiam? I minam sung khangto zaw hiam? I khuapite khangto zaw hiam? Cih pen tawmvei kum khat kum nih peuhmah zong ngak bawl photphot leng, tua hi leh i gam, i khua, i minam sung, a chia ni pen kitel ding ahih ciangin tua ni pen kum khat kum nih peuhmah ngak photphot ni. Tua khit ciang lem mahmah kei ci ahi leng nunggel kikkik leng hoih sa ing kei bang. In tu tadih in ah kap hi thu ta, tengpaih hi thu thang a, a khiatna peuhmah om lo. Supna bekbek tawh Zogam sung teng kidim lel ding hi. Tedim khuapi i kap zenzen le Zogam khempeuh ah supna a dim gam, lungmuan ngei lohna i gam hong suak ding. Gimna, lungkhamna, zawn kipatna, pilna lamah niamna, neih le lam lamah kiamsukna lam in ah Zomite in manawh semsem ding hi hang cih pen kimu mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah bangbang hi leh hih Tedim khuapi pen tawmvei hu ngaih limlim in ah hi leng hoih sa ing. Tua ahih mah bang Zomi u le nau kuamah ciat aw, i kim i pam a i lawm Hakhate, CNA te, naingan zi sip peuhmah lel in ah Tedim kap ding in ah gel nawn kei in ah khawl photphot ding hi hang cih tua tuni-in a kigen hi hang. A thupi in ah i thugen khempeuh a thupi in ah a tomkim in ah gen pak hi leng, Tedim khuapi i kap hangin ah phattuamna peuhmah kinei lo zaw hi. Phattuamna sangin ah hamsiatna, supna, baina kingah zaw hi cih pen a thupi a kigen hi hang maw. In ah i etteh theih pak dingin Falam, Tonzangte en pak leng i lakkhiat khit hangin ah galkapte om not loh hangin ah bangmah khat khantohna, phattuamna om vet lo cih mu i mah bangin ah hih Tedim zong galkapte hawlkhian a om nawn kei zong i khantoh nading, i pil nading, i hamphat nading om peuhmah lo hi cih pen muh theih pah hi cih pen kitel mahmah i mah bangin ah hih thu ah pen Zomite aw ngaihsun pha mahmah ding hi hang cih tua teng tuni-in a kizawn le a kigen to hi hang ei. Lungdam mahmah hangin ah mailam ah zong hih thute hong gin zel le pen kigen to zel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i gam i nam, i minam a zaw deuh in ah Tedim khuapi kim tengah Zomite i tenna gam le mual, mun le mual, mite i tenna tampi mun le mualte mah bangin ah tua Tedim khuapi kap peuhmah leng Zomite gam khempeuh a susia suak ding hi mah bangin ah hih thu tawh kisai in ah mailam ah zong gen to zel ding hi hang. Tedim khuapi peuhmah kap loh ding hoih zaw pekpek hi ci-in ah deihsakna tawh tuni a kigen hi hang ei. Lungdam hangin ah mailam hun ah zong hih dan a online te zong in ah kap ding, kap ding cihte makai lam pan ahi zong in ah kamgenna ahi zong laikhak khiatnate i neih zel leh hih media panin ah zong ken zong i kap loh nading a hoihna lam hong genkhia zel ding hi ing cih pen Zomi khempeuh in ah i theih dingin ah zong deih ing. In zong na sialkhiatsak un, mi tampi takin a mu dingin ah na sialkhiatsak in. Tuate no i ngaihsutna ah zong Zomite in hih Tedim khuapi humbit sangin ah Kapzan a Suksiat mah hoih zaw hiam, koi hoih zaw hiam, kap lo hoih maw, kap hoih cihte zong comment pan hong at tek len cin ut hang inah tua comment tawh kidungzui in zong mailamah gen to lai ding hiang. Maw, in hoih no ei lungsim tek comment pan hong at tangtang unla, tua le na sialsak zihziah un cih tua Zomi khempeuh muh ding zong ut ih mah banginah tampi inah na sialkhiatsak un cih tua teng tunin hong vaikhak nuam ing. Inah Tedim khuapi kap ding cih lungsim a neineite zong khawl inah hih kap kei zaw ni cih pen tuni a kivaikhak nuam hiang ei. Lungdam hang inah mailamah zong hih Tedim khuapi vai i Zomi, i Zo, i minam vai, i gam vaite kikum to zelzel ding hiang hih media paninah cih tua teng tunin a kigen to hiang inah, dang khatah lungdamna thu khat hong gen beh ning inah tua sung zong subscriber, i YouTube subscriber hong bawlsak zel om ahih mah banginah nakpi takin lungdam mahmah ing. Subscriber hong bawlsak nai lote nah zong na bawlsak un cih tua hong gen nuam ing inah tua banah tun khat nunkhum i la pen tu inah studio ah zong lut khin tawm khat zong ken, kisinna uh pen hong post khin maw, manleng pen hong zak nop mahmah kha ding hi cih lamen ing inah in, hih mai kal sung kong upload zawh kei le kal kik sungah bel cicia mahmah kha ding hi. Inah tu inah vai khempeuh bel video kizaih ding teng bek a cian lai suak inah tua le ka zai deih pen tu inah, music zong bawl khin maw in, studio pen mai kal Friday ni maw, ni nga ni inah amau studio na lut ding inah Zen Ngaih Sang tawh, Mang Nun Mawi tawh, Salomi tawh amau thum in hong saksak ding hi. Ka zai deih pen tuate khawng zong, hong zaknop to khan cin, na zaknop pah le mi muh hun, mi zak hun inah na zaknop pah le subscriber bawl nai loten subscriber na bawlsak in cih tua teng tunin a kigen to hiang inah a diakdiak inah tuni i kam gen ahih leh Tedim khuapi pen kap sang kap loh hoih zaw hi. Kap kei leng Zomite nah hamphatna kingah zaw bek tham lo inah i mun i mual i gam i leite kikembit zo zaw suak hi cih tua teng a kigen to ngei. Lungdam hang ei leh mailamah kimu to zel ni maw.